Mưa mà. Nyob zoo na kwv tij Hmoob na. Nais Nas, kuv yog tus tswv tsev so thiab tsev noj mov Phu Xais Lus Moob. Peb lub tsev noj mov Hmoob nyob rau ntawm txoj kev lej 13, Laj Vaj, khuem Mus Dum Xais thiab khuem Luam Phaj Npas, Kis Nub Nrab na. Tej zaum peb cov nyob ze thaj tsam no ces sawv daws kuj yuav paub lawm hais tias peb muaj ib lub tsev noj mov thiab ib lub tsev so Hmoob nyob rau ntawm no. Puag saum toj roob xyuas yaj huab cua txias txias thaum niaj thaum xyoo. Hnub no kuv los no mas kuv muaj me ntsis lus xav hais rau peb cov kwv tij Hmoob uas ua lag hauv luam los yog kev nrhiav nyiaj saum Facebook thiab saum YouTube. Mas kuv qhov clip ntawm no kuv tso cai rau nej cov uas ua YouTube los yog ua Facebook yuav nyiaj ntawd na. Kuv tso cai rau nej coj mus tso tau rau nej tus YouTube tau. Yog nej leej twg xav tso los yeej meem rub mus tso tau na. Mas qhov tseem ceeb tshaj mas kuv yuav los hais ntawm tus Facebook nrov nrov na, Hmoob Thoob Ntuj na, Cob Coos hais kiag rau koj na. Qhov kuv los hais no mas vim yog tias tus fev Hmoob Toj Siab Studio no na yom, uas yog ob tug me nyuam ntawd, tus me nyuam tub thiab tus me nyuam ntxhais ntawd mas nws yog kuv ob tug lam na, yog kuv cov tub cov me nyuam na, ces kuv yog lawm yawg lawm na. Mas ob tug me nyuam ntawd los hu nkauj, lawv sib tw hu nkauj rau hauv tus Hmoob Toj Siab Studio na mas koj tus fev nrov nrov Hmoob Thoob Ntuj ntawd, koj tau muab rub coj mus tso tom koj tus fev. Mas tus Hmoob Toj Siab Studio no nws twb los tawm ib qho clip rau hnub tim 26 lub 11 hlis xyoo 2020 no. Ces chiv thawj mas kuv kuj xav hais tias yog Hmoob Thoob Ntuj no yog tus uas caw lawv tuaj sib tw, tab sis mas thaum los txog rau hnub tim 26 no ces kuv mam pom ib qho clip tawm hauv tus Hmoob Toj Siab Studio no ces nws hais tias yog nws li no ces kuv mus muab saib cov qhob mus uas tso rau hauv no ces kuv kuj tsis paub hais tias leej twg li tiag tiag, tiam sis mas kuv muab saib lub sij hawm tso no mas tus Hmoob Toj Siab Studio no mas nws tso thaum uas 20 moos npai 49 nas this los yog 8 moos npai 49 nas this lub sij hawm tsaus ntuj. Ho tus Hmoob Thoob Ntuj no mas nws tso thaum uas 21 moos npai 25 nas this los yog 9 moos npai 25 rau lub sij hawm tsaus ntuj ntawd no ces qhov no yog ib qho tias ib tug tso ntej ib tug tso ua qab lawm tiag. Mas peb cov no mas peb yog neeg toj siab tiag tiag, peb yeej ib txwm yug los nyob toj roob hauv pes tsis muaj kev kawm ntaub kawm ntawv, peb tsis txawj tsis ntse tsis paub tuaj saum lub ntiaj teb loj online no peb tsis txawj mus khwv nyiaj saud na. Tab sis nas nas kuv tus tub thiab tus me ntxhais es yog kuv ob tug lam ntawd no ces nkawd tau tuaj mus sib tw no lawv hu nkauj ces nej muab rub coj mus rau tom nej tus fev nrov nrov no na ces mus saib cov video tod ces tseem siab tshaj lawm. Ho ntawm tus fev Hmoob Toj Siab Studio no ces ho yog qis dua no. Ces ua rau hnub no kiag na, ces kuv mam pom qhov clip ntawd tawm thiab tus tub hu zaj nkauj kawm muag zaj nkauj tias txhob muab liam rau txoj hmoo ntawd na, ces nws quaj quaj na, tus me tub nws quaj quaj, ces nws qhov video tsawg lawm no ces hnub no kuv thiaj yog tawm thawj thawj zaug los rau hauv live hauv Facebook no es los hais rau koj tus Hmoob Thoob Ntuj. Kuj zoo siab nim no nej sawv daws txawj ntse, nej kuj los tsis muaj kev lom zem muaj ntau tsav ntau yam tso rau peb saib, tab sis yog nej tus twg leej twg ho yog tus uas xub tso, yeej yog leej twg li no los kuv xav tias leej twg ua tau ib qho qhov twg los leej twg li yog leej twg li, peb mus pab sib txhawb sib nqa xwb. Txawm tias nyob rau hauv tus fev Hmoob Toj Siab Studio, nyob rau hauv tus Hmoob Thoob Ntuj los puav leej yog peb tus tub tus ntxhais tawm rau hauv sawv daws kuj nyiam nyiam no yog ib qho kev zoo siab tas zog na. Zoo siab rau peb cov niam txiv hais tias peb kuj Muaj tej tub tej ntxhais uas kuj me me los lawv kuj nyiam kev lom zem, tab sis mas nej muab ua li no ces ua rau tias tej me nyuam lawv kuj tsis paub dab tsi ces lawv kuj quaj ces peb kuj hlub hlub lawv thiab. Mas peb xav kom peb cov kwv tij Hmoob nyob qhov twg los ua dab tsi peb sib txhawb nqa. Lo lus tej laus ib txwm piv tias koj li ib yam kuv li, kuv li ib yam koj li. Yog tus tod ua tau lawm los yeej ib yam li yog koj li kuv li, peb tsuas mus share kom sawv daws tau pom xwb na. Es koj txhob muab rub coj los tso li ntawd na. Ces tus Hmoob thoob ntuj na, yog koj pom thiab koj hnov lawm no ces koj cia li muab tshem tawm xwb. Yog koj tsis tshem tawm ces tej zaum peb cov niam ua txiv los peb yuav lais ngas, peb yuav mus ceeb toom ces tej zaum koj tus fev kuj yuav muaj teeb meem thiab. Mas peb yog Hmoob ib yam peb kuj tsis xav tias kuv pom koj ua tau ib nyuag qhov no xwb ces kuv txawm yuav muab rhuav, koj pom kuv ua tau ib nyuag qhov no xwb koj txawm yuav muab rhuav. Kuv tsis muaj lub tswv yim yuav xav li ntawd. Vim peb no peb yog neeg nyob pem toj roob hauv pes xwb, hnub no peb kuj ntshaw kom peb muaj nyiaj muaj txiaj kom peb txawj peb ntse. Yog li no mas peb kuj tsis xav los sib rhuav li ntawd. Ces tso cai rau nej cov uas ua YouTube thiab ua Facebook yuav nyiaj, nej yeej meem rub qhov clip no coj mus tso tau es xa mus kom txog rau tus uas Hmoob thoob ntuj, ho tus uas Hmoob toj siab studio, qhov clip uas yog hais ntawd los kuv kuj nyuam qhuav pom hnub no xwb thiab. Tus me nyuam quaj quaj kuj muab thaij duab rau kuv saib hnub no thiab, kuv kuj tau txais ob qho clip no kuv kuj pom tas lawm, no kuv thiaj tawm los hais na. Es kuj thov cov tub cov ntxhais cov uas muaj kev txawj kev ntse uas nej hais tau lus qab zib, hais tau raug sawv daws lub siab no los kuj thov zam txim rau nej thiab. Los twg hais tias ho hnyav dhau lawm los sawv daws kuj txhob muab coj los khaws ua kev chim kev cia nyeej. Qhov twg hais tias ho ntxim li mloog tau kuj yuav siv tau no los sawv daws muab sib share sib xa mus kom txog. Peb ua qhov twg kom hais tias peb tsis txhob mus piv rau luag tej los vim hais tias luag lwm haiv neeg, tiam sis hnub no peb tej me tub me nyuam nyuam qhuav xyaum thiab peb sawv daws nyuam qhuav rua qhov muag ntsia lub ntiaj teb xwb ces peb txhob sib rhuav. Kuv tus npawb xov tooj yog 02023779999 na. Yog hais tias leej twg ho xav paub hais tias ob tug me nyuam ntawd nyob qhov twg no los nws yog kuv ob tug las na, yog kuv ob tug las mas kuv thiaj tawm los hais os. Ces yog tias tus Hmoob thoob ntuj na, koj tus fev no nrov no na, yog koj pom qhov clip no lawm ces uas tsis yog koj li, koj yeej paub zoo tias tsis yog koj li los yog lwm tus li li cas ces kuv xav tias koj cia muab tshem tawm ntawm koj tus fev mus, los yog koj ho share rau sawv daws saib xwb mas yuav yog ib qho zoo. Yog tias tsis yog yus li, yus lam ho muab coj los rub rau hauv yus tus fev, tej zaum peb cov niam ua txiv los yog tus tswv uas nws ua ntawd muaj dab tsi xav hu rau kuv los kuj hu tau na. Es ho hu los rau kuv thiab, yog hais tias sawv daws ho ua lub siab loj tau sib zam mus los kuj cia li, ho yog tias ua li no mas tus me nyuam kuj quaj quaj thiab, ces tej zaum yog peb yuav tsis txaus siab los peb yuav mus hais li koj tus fev uas Hmoob thoob ntuj na. Ces ho txhob tias yog peb sib rhuav no mas ua ntej no muab faj rau koj ua ntej li ntawd. Tsis paub tias koj npe yog leej twg nyob rau qhov twg. Nej cov tub cov ntxhais cov kwv uas sawv daws muaj kev txawj kev ntse nej tseem yuav vam meej, nej ua qhov twg qhov txhaum thiab qhov tsis txhaum los nej haj yam paub. Ces hnub no kuv muaj lus los ntsib li no xwb. Es cov kwv tij neej tsa cov tej tub tej ntxhais sawv daws pom los nej ho muab sib share mus. Ces nyob zoo nej sawv daws na.